Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Rumah Sakit Umum Daerah Pambalah Batung Amuntai. Pada kesempatan kali ini izinkan saya mengajarkan kepada Anda tentang etika batuk yang baik dan benar. Pertama-tama kita simak terlebih dahulu pengertian batuk. Batuk adalah respon tubuh dalam bentuk pertahanan diri terhadap benda asing yang berada di tenggorokan. Bisa terjadi karena iritasi, masuknya debu dan asap ke tenggorokan. Tahukah Anda? Ketika kita batuk, dapat mengeluarkan berbagai virus yang ada di dalam diri kita. Salah satu contohnya yaitu virus TBC. Bagi penderita TBC ketika batuk harus menerapkan etika batuk, agar orang di sekelilingnya tidak terjangkit virus TBC. Karena virus TBC menular lewat udara. Selanjutnya, etika batuk memiliki tujuan yaitu mencegah penularan infeksi berbagai virus melalui udara yang keluar ketika kita batuk, agar orang-orang di sekitar atau di lingkungan kita berada, tidak ikut tertular. Berikut ini, contoh etika batuk yang salah. Pada gambar sebelah kanan Anda terlihat batuk tanpa menutup mulut. Pada gambar sebelah kiri Anda, terlihat ketika batuk hanya menutupi menggunakan gumpalan tangan saja. Berdasarkan kedua gambar ini, adalah contoh etika batuk yang salah. Mari selanjutnya kita simak etika batuk yang baik dan benar. Ketika kita batuk, kita harus menutup mulut kita menggunakan lengan atas bagian dalam. Ini adalah salah satu cara yang paling mudah dan sederhana. Dengan cara ini, virus yang keluar pada saat batuk akan menempel pada area lengan atas bagian dalam dan tidak menyebar di udara, serta tidak akan menempel pada orang lain jika kita berjabat tangan. Cara kedua, yang dapat kita lakukan ketika batuk yaitu menutup mulut dengan sapu tangan atau tisu. Hal ini dilakukan agar virus yang keluar ketika batuk, nempel pada sapu tangan, atau tisu tadi. Tujuannya juga sama, agar virusnya tidak berada di udara dan terhirup orang lain. Cara ketiga adalah jika Anda merasa sedang batuk gunakanlah masker, agar ketika batuk virus yang keluar tidak berada di udara dan dihirup orang di sekitar Anda. Pada saat menggunakan masker gantilah secara berkala agar tidak terlalu kotor dan terlalu banyak virus yang menempel. Langkah selanjutnya yaitu yang keempat, buanglah tisu dan masker yang telah dipakai ke tempat sampah. Dan langkah yang terakhir adalah cucilah tangan Anda menggunakan sabun di air mengalir atau gunakan cairan berbasis alkohol. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Kesembuhan Anda adalah kepuasan kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.